Hey guys, kwasesigela musoloko sikhona esasimenqa seyi-1 sisilow indalo. Kubone la bhobhoyi womuntu uthatha kade nangokuseboniswa i-diagram fondini abe rongo ne-ferbeterangs ezi engathi sasimenqa yasebhayi singenamazinyo nalanyeke engathi itetsi enxaphileyo. Ndamnceda apha lapho lowa kunzima nokuthi yenkosi wayengena-license abe sisimenqana nje sephaphethe mane kusithiwa betha mkhinjwana ndiyarekhoda naye kadwabe shem because kaloku yi-clown. Ndamkhuthaza apho uyakwazi noqhutyiswa ngozitshomi zakhe sekunzima nokuthi enkosi Bhut Ankile into ayenzayo ebuyele kubabhanxa wayebenza 2 years ago. Ukubona into speeda ngokutya engathi ukhule ulamba wayesimele ngeplate ezine-meatballs ezinqumileyo apha. Fast forward ngo-2022 nanko futhi same content ngale nonsense yeplate nebisto enga-appetiziyo. Baka ngigamela lampo lo weteksi UNKLE THOBZ. yes ngiyacela bona ukuthi kutyiwa njani lo la magwinyosi sinomsa serenkini. Typical behavior yasebhayi nyhani ke le azinasikhathi mosezapha engathi zonke ziyaxelelana uba when all else fails misa ngento nayo nja yami azonqeni usibhidela kwayicheri eza ngoku umuntu eyiplita fondini kwayi-underway yami simfabhiyani 3.5 but ke azikho lapho namhlanje guys. Akuyatshisa guys khawunxibe apha le way hayi ayiphinto kanoteksi ngafuna unxibile into kaUNKLE THOBZ niyenzani tya uthi yena sozanxiba empahla zikanoteksi ndithi rhawu right isimenqendini awuyona i-target market asibiza sigxothi kaloku elicala nje yami you wouldn't understand but ke wethu guys ngumntu naye esheme esasimenqana akazi ungathandwa yena kuqala nje bengathi imbombosi ye-25 litre nje ndihleli ngekho perfect mna kuqala.